নমস্কাৰ কি খবৰ আপোনালোকৰ মোৰ নাম ইজাজ আহমেদ স্যাৰ হয়তো আপোনালোকে মোক চিনি পায় বা কিছু সংখ্যক লোকে চিনি নাপাবও পাৰে মই আপোনালোকৰ সন্মুখলৈ আজি এটা নতুন প্ৰিফিটৰ ভিডিঅ'লৈ উপস্থিত হৈছোহি আৰু প্ৰিফিট মানে কি মই আগতেও আপোনালোকক কৈছো বা আমাৰ বাকি ফেকাল্টি মেম্বাৰ্ছে হয়তো আপোনালোকক কৈছে যে খুব ধুনীয়া এটা ইনিচিয়েটিভ CSAP আইএছ একাডেমীয়ে লৈ আহিছে প্ৰিফিট যোনটো ইনিচিয়েটিভৰ আন্ডাৰত আমি আপোনালোকক 15000 কুৱেশ্যনছৰে মানে প্ৰিলিমছ অৰিয়েণ্টেড কুৱেশ্যনছৰে সহায় কৰিম আৰু এই 15000 কুৱেশ্যনছৰ ভিতৰত 12000 কুৱেশ্যনছ 12000 MCQs আপোনালোকে কিনিব লাগিব কিন্তু 3000 MCQs আমি ইউটিউবত ফ্ৰী ভিডিঅ'জ কিছুমান লৈ আহিছো যোনবিলাক ভিডিঅ'জৰ এটা ভিডিঅ' আজি মই আপোনালোকৰ সন্মুখত প্ৰস্তুত কৰিম সো দিস ইজ প্ৰিফিট ফৰ ইউ APSC আৰু UPSC ফৰ both আপোনালোকে পাই যাব যদি আপোনালোকে পেকেজটো কিনে যোনটো পেকেজত আপোনালোকে 12000 MCQs পাব and those questions are available in both the languages আপোনালোকে অসমীয়াটো পাব বা আপোনালোকে ইংৰাজীটো পাব ঠিক আছে সো এতিয়া আমি আগবাঢ়ি যাও তাৰে লগে লগে মই আপোনালোকক জনাই থওঁ যে APSC UPSC এটা GS ফাউন্ডেশনৰ আমাৰ এডমিশনছ চলি আছে চাৰিটা টাইম স্লটত আমাৰ এই ব্যাচটো হয় আৰু প্ৰিফিট মই কৈছো এটো কি হয় সলিউশনসও পাব উইথ এক্সপ্লেনেশনস পাব আৰু যোনটো মই পেকেজৰ কথা কৈ আছিলো that package is available for only 7999 ধৰক আপুনি 8000 rupees আৰু এতিয়া ডিসকাউন্ট চলি আছে একচুয়ালি পেকেজটোৰ দাম 12000 ওকে 11999 টকা এতিয়া আমি দি আছো 7999 টকা সো I would urge all of you যদি আপোনালোকে আমাৰ ক্লাसेस বিলাক কৰি ভাল পায় আমাৰ ফেকাল্টি মেম্বাৰছ সমূহে যি ধৰণে পঢ়ায় হেবিলাক যদি ভাল পায় তেনেহলে I would urge each one of you to go for this because this is a very nice initiative যোনটো ইনিচিয়েটিভৰ দ্বাৰা আপোনালোকে যথেষ্টখিনি সহায় পাব in the upcoming prelims UPSC ৰে হওক বা APSC ৰে হওক ঠিক আছে on that note এটো আজিৰ প্ৰিফিটৰ first question regarding the administrative innovations during the reign of Pratap Singhor সময়ৰ questions consider the following statements He created the office of the Borborwa to act as the head of the military and judicial administration of Upper Assam. Okay, Borborwar position to tekhete create korisil to act as the head of the military and judicial administration of Upper Assam. So jodi ami ei sentence to jodi bhalke sao. Okay, ek second robo. Ami jodi ei sentence to bhalke sao obviously this is a right statement. Okay, Upper Assamor কলিয়াবৰ জনখন কি বুলি কয় কলিয়াবৰৰ ওয়েস্ট অৰ ইষ্টৰ ফালে থকা যোনবিলাক টেৰিটৰিজ বৰগুহাই বুঢ়াগুহাই আৰু বৰপাত্ৰ গুহাইৰ আন্ডাৰত নাছিলে হেবিলাক টেৰিটৰিজৰ ইনচাৰ্জ বনোৱা হৈছিল বৰবৰুৱাক আৰু কলিয়াবৰৰ ওয়েষ্টৰ ফালে থকা যোনবিলাক নতুনকে টেৰিটৰিজ আহোম ৰাজ্যৰ অন্তৰ্গত হৈছিল বা আহোম ৰাজ্যৰ আন্ডাৰলৈ আহিছিল হেবিলাক টেৰিটৰিজৰ ইনচাৰ্জ বনোৱা হৈছিল বৰফুকনক The office of the Borfukon was established to govern the regions west of Koliabor with its headquarters at Guwahati this is also right কিন্তু মই আপোনালোকক কৈতো ইনিশিয়ালি প্ৰথম অৱস্থাত বৰফুকনৰ হেডকোৱাৰ্টাৰ্স গুৱাহাটীত নাছিল প্ৰথম অৱস্থাত বৰফুকনৰ হেডকোৱাৰ্টাৰ্স কলিয়াবৰত আছিল তাৰ পিছত গুৱাহাটীলে শিফট কৰা হ'ল বৰফুকনৰ হেডকোৱাৰ্টাৰ্স আৰু গুৱাহাটীলে শিফট কৰা হ'ল কাৰ সময়ত জানেনে গুৱাহাটীলে শিফট কৰা হৈছিল বৰফুকনৰ হেডকোৱাৰ্টাৰ্স ডিউৰিং দ্য ৰেইন অফ আমাৰ চক্ৰধ্বজ সিংহৰ টাইমত 1667 বা 1667ত গুৱাহাটীলে শিফট কৰোৱা হৈছিল He completed the 5-member council of ministers known as Patra Mantri. Yes, bhalke swa sentence so. Ki koise he completed Patra Mantri mane ami 5 jon most important ministers ami Patra Mantri ko of the Ahom period. Borguhai, Burhaguhai, Borpatra Guhai, Borfukon aru Borborwa. Tekhetor homoyloke Pratap Singhor homoyloke tinta position asil. Borfukon ki boli koy Burhaguhai, Borguhai aru Borpatra Guhai. Hoy na tekhete complete korile Patra Mantri boli kole ami he 5 jon ba Council of 5 বুলি যে বুজাও কাৰণ তেখেতৰ সময়তে বৰবৰুৱা আৰু বৰফুকনৰ পদবী দুটাৰ সৃষ্টি হৈছিল The first person to be appointed to the newly created post of Borfukon was Langi Panisia This is also correct Langi Panisia নামৰ এজন মানুহক প্ৰথম বৰফুকন পঠোৱা হৈছিল কেতিয়া জানেনে যেতিয়া প্ৰতাপ সিংহৰ সময়ত মোগলৰ লগত আহোমৰ ফাৰ্স্ট টাইম ক্লেশ আৰম্ভ হৈছিল তেতিয়া আমি মোগলক পৰাস্ত কৰিছিল 1615 ৰ প্ৰায় আমাৰ ক্লেশ আৰম্ভ হৈ গৈছিল প্ৰতাপ সিংহৰ সময়ত আৰু প্ৰতাপ সিংহৰ সময়ত আহোমৰ মোগলৰ লগত আহোমৰ ক্লেশ হেক হৈছিল 1639ত সো 1615 পৰা যেতিয়া আৰম্ভ হৈছিল তেতিয়া আমি যেতিয়া মোগলক যেতিয়া অলমোস্ট দৰং ৰাজ্যৰ পৰা এতিয়া আমি যাক দৰং বুলি কও বা এতিয়া আমি যাক শোণিতপুৰ বুলি কও হেখিনি পৰা যেতিয়া আমি তেখেতসকলক পিছুৱাই গুৱাহাটীলে আনি দিছিল ওকে গুৱাহাটীখন তেতিয়াও তেওঁলোকৰ আন্ডাৰতে আছিল মোগলৰ আন্ডাৰত কিন্তু মানে ধৰা মঙ্গলদৈ হওক তোমাৰ বৰ্তমানৰ তেজপুৰ হওক হেবিলাক এৰিয়াজৰ পৰা তেওঁলোকক পিছুৱাই আমি গুৱাহাটীলে আনি দিছিল কলিয়াবৰ হওক
আৰু গুৱাহাটীলৈ আনি দিয়াৰ পাছত ওকে গুৱাহাটীলৈ পিছুৱাই আনি দিয়াৰ পাছত কিন্তু একমাত্ৰ হাজু এৰিয়াটোৰ পৰা আমি মোগলক পিছুৱাব নোৱাৰিলো ওকে হাজুৰ পৰা তেওঁলোকক আৰু আমি পিছুৱাব নোৱাৰিলো সো হাজু was still under their control সো হাজুত যোনখন যুদ্ধ হৈছিলে সেই যুদ্ধখনত কোনেও ইমান ভালকে পাৰফৰ্ম কৰিব পৰা নাছিলে except one officer by the name of লাঙি পানিছিয়া সো সেই সন্মানত তাৰে স্বীকৃতি প্ৰদান কৰিবলৈ লাঙি পানিছিয়াক ফাৰ্ষ্ট বৰফুকন পাতি দিয়া হৈছিল ওকে ঠিক আছে এতিয়া আমি আগবাঢ়ি যাওঁ with reference to the pike system okay so এতিয়া আটাইকেইটা statements correct okay following statements কি হৈছে which of the statements given above are correct so right answer would be 1 just 1 second D 1 2 3 and 4 okay D would be the right answer D would be the right answer with reference to the pike system as formalized by Pratap Singha consider the following every adult male between the ages of 15 and 50 was registered as a pike Every adult male between the age of 15 and 50 was registered as a pike. This is the right tomar statement. A unit of 4 pikes later reduced to 3 was known as gut. Okay. Gut namor eta system o asil. Tomar 4 jon pikor eta gut. Okay. Pasole goe 4 pra number to komai. Okay. 3 le ona hoisil. So 3 jon pikor eta gut srishti kora hoisil. In exchange for their compulsory service, each pike was granted 2 puras of tax-free arable land. Yes, this is also correct তেওঁলোকে যে সার্ভিস প্রভাইড কৰিছিল পাইক সিস্টেম মানে কি আহোম ৰজাক তেওঁলোকে সার্ভিস প্রভাইড কৰিছিল ওকে আৰু তাৰ বিনিময়ত তেওঁলোকক একো দিয়া হোৱা নাছিল কিন্তু তেওঁলোকক 2 পুৰা মাটি দান দিছিল আৰু হে মাটিৰ ওপৰত কোনো ধৰণৰ ট্যাক্স লোৱা নাছিল আৰু ৰূপিত মাটি আছিল আমি যে কৈছো বেস্ট এৰেবল ল্যান্ডৰ শব্দটো হৈছে ৰূপিত আমি অসমীয়াত মানে সেইখিনি সময়ত ৰূপিত বুলি কৈছিলো ওকে ৰূপিত মানে কি তোমাৰ খেতি মাটি যোনখিনি মাটি তুমি ধুনিয়াকে খেতি কৰিব পাৰা সো তেনেকুৱা 2 পুৰা মাটি তেওঁলোকক দান দিয়া হৈছিল আৰু হে মাটিবিলাকৰ ওপৰত ৰজাই কৈছিল যে মই ট্যাক্স নলওঁ ওকে তাৰ ওপৰতে কিন্তু তেওঁলোকৰ কাৰণে তেওঁলোকে না ক'ব নোৱাৰে ৰজাই যেতিয়া তেওঁলোকৰ পৰা হেল্প বিচাৰে তেওঁলোকে না বুলি ক'ব নোৱাৰে তেওঁলোকে সার্ভিস প্ৰভাইড কৰিবই লাগিব ঠিক আছে সো third number statement to right fourth number statement the pikes were paid a monthly salary in silver coins from the royal treasury okay fourth number statement pe koise je pikes sokolok ki pay kora hoisil pikes sokolok monthly salary pay kora hoisil in silver coins from the royal treasury which is so the pikes were paid a monthly salary in silver coins from the royal treasury it was statement number 3 statement number 3 is wrong karon pikes bilakok teneke cashot payment diai nasile so 1 number 2 number or 3 number এই তিনটা statement right so which of the statements given above are correct which of the statements boli khudise so 1 2 and 3 okay 1 2 and 3 এই তিনটা statement correct ঠিক আছে এই তিনটা statement right ঠিক আছে এতিয়া number 3 le ahu ami consider the following statements about Ahom Mughal relations under Pratap Singha okay Pratap Singha rojar samoyot Ahom Mughal relations bela kenukwa dhonor asile number 1 statement the first organized conflict between the Ahoms and Mughals broke out in 1615 moi apnalok already agate koisilwe je 1615 ত প্ৰথম বাৰৰ বাবে আহোম আৰু মুঘলৰ মাজত ক্ল্যাশ আৰম্ভ হৈছিল so this is right the conflict was triggered by the Mughal annexation of the Kuch Haju kingdom yes this is also right Kuch তোমার conflict to আৰম্ভ হোৱাৰ এটা কাৰণ আছিল Kuch Haju Kuch kingdom খন 1581 ত Kuch Bihar আৰু Kuch Haju পৃথক হৈ গৈছিল ডিভাইড হৈ গৈছিল so Kuch Haju annex কৰি লৈছিল কোনে পৰীক্ষিত নাৰায়ণৰ মৃত্যুৰ পিছত Kuch Haju was annexed by the Mughals আৰু তাক লয়ে ক্ল্যাশ to আৰম্ভ হৈছিল so this is also right the Ahom forces achieved a decisive victory in the battle of Bhoroli 1616 not Ahom forces achieved a decisive victory in the battle of Bhoroli this is also right ekhonot 1600 ki boli koy ei juddho khonot 1616 sonot enuka ekhon juddho hoisile Pratap Singha successfully occupied the city of Dhaka for several years to secure the border koa hoise Pratap Singha Dhaka sohor khon capture kori loisile this is wrong so tinta statement right which of the following statements 1 2 and 3 so a b to je dekha paise b is right b is the correct option thik ase The Treaty of Okhurorali 1639 was a significant milestone. Consider the following statements. It was signed between the Ahom general Mumai Tamuli Borborwa and Mughal representative Allah Yar Khan. It was a correct statement. Treaty of Junkhon Okhurorali boli ami jak ko 1639 ot Junkhon sign hoisil. Sign kar majot hoise sabole gole Ahom aru Mughal kintu Ahomok kune represent korisil General
মুমাই তামুলী আৰু মুঘলক কৰিছিল প্ৰতিনিধিত্ব কোনে দিছিলে আল্লাহ ইয়াৰ খান so this is statement is right it fixed the Bornodi river and Okhuror Ali as the boundaries north bankot boundary হিচাপে Bornodi নৈখনক ফিক্স কৰা হৈছিল আৰু সাউথ বেংকত বাউন্ডাৰী হিচাপে Okhuror Ali ফিক্স কৰা হৈছিল under this treaty the Ahom king was forced to pay an annual tribute of 20 war elephants কোৱা হৈছে যে এইখন ট্ৰিটিৰ আন্ডাৰত আহোম ৰজাই হে সময়ৰ যোনজন তোমাৰ মুঘল ৰজা আছিল হে সময়ৰ মুঘল ৰজা কোন আছিল হে সময়ৰ মুঘল ৰজা হ'ব শাহজাহান 1639 ত সো হে সময়ৰ মুঘল ৰজাক 20টা war elephants দিম বুলি আহোম ৰজাই মানে প্ৰতাপ সিংহই মান্তি হৈছিল দিস ইজ ৰং এনেকুৱা কোনো ধৰণৰ চুক্তি হোৱা নাছিল ওকে এনেকুৱা চুক্তিবিলাক পাছলে গৈ তোমাৰ ঘিলাজৰি ঘাটৰ সময়ত হ'বগে ট্ৰিটি অফ ঘিলাজৰি ঘাট যোনখন 1662 সাইন হৈছিল কিন্তু এইখন ট্ৰিটিত হোৱা নাছিল This treaty ensured a period of relative peace until the invasion of Mir Jumla in 1662. Correct. 1662 Mir Jumlar অসম আক্ৰমণৰ লৈকে এই ট্ৰিটিখনৰ ফলত কি হৈছিল দুয়োটা পক্ষক মানে মই ট্ৰিটি অফ অখুৰৰ আলী কথা কৈছো দুয়োটা পক্ষক 20 বছৰ বা তাতোকৈ অধিক সময়ৰ বাবে শান্তি সৃষ্টি হৈছিল মানে ধৰা আহোম আৰু মুঘলৰ মাজত কোনো ধৰণৰ যুদ্ধ হোৱা নাছিল নেক্সট তোমাৰ মেজৰ ইনভেশনটো কেতিয়া হৈছিল 1662 তে হৈছিল কাৰণ তেতিয়া লাগে ঔৰংগজেব ৰজা হৈ গৈছিল আৰু ঔৰংগজেবে মিৰ জুমলাক পঠিয়াইছিল যে জুৱা আৰু গুৱাহাটীখন ঘূৰাইলা কাৰণ 1657 ত যেতিয়া শাহজাহানৰ অসুখ হৈছিল আৰু অসুখ হোৱাৰ ফলত যেতিয়া শাহজাহানৰ অসুখক কেন্দ্ৰ কৰি শাহজাহানৰ লৰা কেজনৰ মাজত যুদ্ধ আৰম্ভ হৈছিল তাৰ সুবিধা লৈ তোমাৰ আমাৰ এজন কি বুলি কয় আহোম ৰজা স্বৰ্গদেউ জয়দেউ সিংহই হেই সেগতে গুৱাহাটীখন নিজৰ আন্ডাৰলৈ আনিছিল কাৰণ গুৱাহাটীখন সদায় আমাৰ আছিল সো গুৱাহাটীখন আমাক লাগিবই সো গুৱাহাটীখন আনি লৈছিল কিন্তু ট্ৰিটি অফ অখুৰৰ আলী মতে গুৱাহাটীখন কাৰ হৈ গৈছিল মুঘলৰ হৈ গৈছিল সো চাবলৈ গলে মুঘলে হেতু কি ধৰণে চাইছিল যে আমাৰ গুৱাহাটী ওকে তোমালোকে কিয় লৈ ললা কিন্তু গুৱাহাটীখনটো সদায় আমাৰ আছিল ন সো গুৱাহাটীখন পুনৰবাৰ ঘূৰাই লবলৈ মুঘলে কাক পঠিয়াইছিল যেতিয়া ঔৰংগজেব ৰজা হল মিৰ জুমলাক পঠিয়াইছিল সো হেতুৱে ইয়াত কৈছে কিন্তু 1662 লৈকে 1639 ৰ পৰা লৈ 1662 লৈকে কোনো ধৰণৰ অসমক কোনেও আক্ৰমণ কৰা নাছিল বা ওকে মুঘলৰ তৰফৰ পৰা কোনো ধৰণৰ তেনেকুৱা অ্যাটাক হোৱা নাছিল সো হেতুকে কৈছে সো অকল এটা স্টেটমেন্ট ৰং 1 2 আৰু 4 1 2 and 4 which of the statements given above are correct 1 2 and 4 so a is the right option okay so a is the right option number 5 with reference to the frontier policy of Pratap Singh consider the following he introduced the POSA system to regulate the claims of hill tribes like the Akas and Dofalas okay Pratap Singh eta system introduce korisil by the name of ki POSA system jonto POSA system or under okay Pratap Singh মানে তোমাৰ আকা আৰু দফলা সকলে কি কৰে প্লেনছ হলে আহি প্লেনছত যি সকল মানুহ থাকে তেওঁলোক তো পাহাৰত থাকে ন প্লেনছত থকা মানুহৰ ওপৰত অ্যাটাক কৰে আকৌ ঘূৰি যায়গৈ সো যাতে তেওঁলোকে অ্যাটাক বিলাক কৰা বন্ধ কৰি দিয়ক সেই কাৰণে এই বস্তুটো ইন্ট্ৰোডিউস কৰিছিল he established the Kotoki system of diplomatic envoys for interstate communication ঠিক আছে Kotoki নামৰ খেল এটা তেখেতে ইন্ট্ৰোডিউস কৰিছিল আৰু Kotoki সকলক পঠিয়াইছিল ঠিক আছে সো he built the Samdhora rampart to fortify the kingdom against western invasions okay Samdhora rampart to tekhete introduce korisil boli koy Samdhora rampart to Samdhora mane dhora Samdhora gor kintu yak loi duta theory ase ami janu je Joydhoj Singhoe kuwa hoy je Joydhoj Singhoe Samdhora gor to bonaisil boli ami generally kom okay Joydhoj Singhoe Samdhora gor to bonaisil kintu eta theory ase junto theory koy je Pratap Singhoe Samdhora gor to bonaisil Samdhora kota ase janane Samdhora gor to ase tomar এতিয়াৰ তেজপুৰৰ ওচৰত আছে সামধৰা গড়টো ওকে হিফালে আছিল সামধৰা গড়টো আৰু মাজত ব্ৰহ্মপুত্ৰখনৰ হিতু পাৰে মানে ধৰা সাউথ বেংকত জন্তু সেই গড়টোৱে মানে কন্টিনিউ হৈছিল সেই গড়টো আৰু সাউথ বেংকত আমি সেই গড়টো কৈছিলো তোমাৰ কি বুলি কয় সিমলু গড় আৰু নৰ্থ বেংকত কৈছিলো মানে তেজপুৰৰ ওচৰত আমি কৈছিলো সামধৰা সো এটুক আমি শুদ্ধ বুলিয়ে আমি মানিব পাৰো he followed the policy of total isolation and refused to communicate with the hill tribes এটু একেবাৰে ভুল okay so আমি যদি চাও ঠিক আছে আমি যদি চাও so right statement is what right statement বা right option is 1 2 and 3 1 2 and 3 statement number 4 to bhul kiyo statement number 4 to bhul edu karone karon hill tribes hokolor logot tekhete eta bhal relationship maintain koribole chesta korisil okay hill tribes or logot tekhete eta bhal relationship maintain koribole chesta korisil kono dhornor kazia kora nai ঠিক আছে Consider the following statements regarding the titles and nicknames of Pratap Singh.
His Ahom name was Susengfa. This is right. Okay, this is right. Susengfa, tekhetor Ahom naam asil. That is right. He was conferred the title Buddhi Sorgonarayan due to his political wisdom and sagacity. This is also right. He was nicknamed Burha Roja because of his long reign and advanced age. This is also right. He was the first Ahom king to formally adopt the Hindu title Swargonarayan. This is wrong. Karon Swargonarayan title to Suhungmunge loisil. Suhungmung Dihingya Roja was the first king. So statement number 1, 2 and 3. Which of the statements? 1, 2 and 3. So A is the right answer. A. ठीक है? So let's move ahead. Regarding the cultural and religious life under Pratap Singha, consider the following. He is credited with the introduction of the formal Durga Puja in the Ahom court. This is right. Okay, আমি generally কওঁ যে Pratap Singhaৰ সময়ৰ পৰাই Ahom ৰাজ্যত Durga Puja celebrate কৰা বা Durga Puja উদযাপন কৰা start কৰা হৈছিল. He constructed the Vishwanath temple and established the town of Vishwanath. This is also right. Okay, Vishwanathত থকা যোনটো মন্দিৰ, okay, শিৱ মন্দিৰটো Pratap Singhaই বনাইছিল. He settled several Brahmin families from outside Assam to promote Vedic culture. This is also right. Okay, Brahmin পৰিয়াল সকলক মানে ধৰা তেখেতে settle কৰিছিল to promote কি Vedic culture. To promote Vedic culture. আৰু সেই কাৰণে তেখেতে আমাৰ কি বুলি কয় আমাৰ কটকি হেতু he completely abolished the traditional Thai Ahom priesthood, Deodhais and Bailungs. This is wrong. Okay, this is wrong. যদিও Pratap Singhaৰ ওপৰত Aryan culture ৰ প্ৰভাৱ পৰিছিল, okay, নপৰা নহয়. যদিও Pratap Singhaৰ ওপৰত Aryan culture ৰ প্ৰভাৱ পৰিছিল, okay, নপৰা নহয়. তথাপিও আমি ক'ব নোৱাৰো যে Deodhai আৰু Bailung কোন হয়. Deodhai আৰু Bailung হয় তোমাৰ আহোমসকলৰ যোনটো আগৰ ধৰ্ম হে ধৰ্মটো লগত জড়িত থকা যিসকল priest, যিসকল পুৰোহিত. So আমি তেওঁলোকক Deodhai কৈছিলো, Bailung কৈছিলো. ঠিক আছে? আৰু ধৰা তেওঁলোক তোমাৰ মোহনো আছিলে. So তেওঁলোকক নোহোৱা কৰি কেতিয়াও দিয়া নাছিল. ঠিক আছে? তেওঁলোকক নোহোৱা কেতিয়াও কৰি দিয়া নাই তেখেতে. So আমি জানো যে তেখেতে এইবিলাক measures লৈছিল. So তেখেতে এজন বুদ্ধিয়ক আছিল, বুদ্ধিয়ক ৰজা আছিল তেখেত. So which of the following statements are correct? আকৌ ইয়াতো আমি দেখা পালো যে 1, 2 and 3. So B is the right answer. Okay? With reference to Momai Tamuli Borborua, a prominent official under Pratap Singha, consider the following. He was the first person to be appointed to the office of the Borborua. He was the first person to be appointed to the office of the Borborua. Okay, Momai Tamuli Borborua. Yes, this is right. Pratap Singha Ramayat. He was the chief architect of the systematic reorganization of Assamese villages. Yes. Setia Momai Tamuli Borborua jetia paik prathatu arambho korisil. Arambho kora nasile eta notun ৰূপ দিছিল, এটা নতুন আকাৰ দিছিল. তেতিয়া তেখেতে তোমাৰ কিছুমান গাঁও, ওকে, তেখেতে কিছুমান গাঁও মানে বেসড অন পাইক বিলাকে কি কৰে, পাইক বিলাকৰ কামৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি বেলেগ বেলেগে কিছুমান গাঁও বনাইছিল. ওকে, খুটাকটীয়া গাঁও, তোমাৰ কি বুলি কয় ধৰা এনে জাস্ট এক্সাম্পল দিছো মই জাপি হজিয়া, হয় নাই, শিলৈধাৰী. So actually শিলৈধাৰী খেল হয়, খুটাকটীয়া খেল হয়, জাপি হজিয়া খেল হয়, কিন্তু সেইবিলাকৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি তেখেতে গাঁও কিছুমান বনাইছিলে. He was the first king, he was the first person. He was the biological father of the famous Ahom general Lasit Borphukan. Yes, generally বিশ্বাস কৰা হয় যে তেখেত লাচিত বৰফুকনৰ পিতৃ আছিল, বীৰ লাচিত বৰফুকনৰ. He led the Ahom navy during the battle of Horaighat in 1671. This is wrong. Okay, Horaighator যুদ্ধত তেখেত নাছিলে. Horaighator যুদ্ধত কোন আছিল? Horaighator যুদ্ধত তেখেতৰ পুত্ৰ বীৰ লাচিত বৰফুকন হে আছিল. So which of the statements given above are correct? Ako ebar 1, 2 and 3. So A is the right answer. Okay? Regarding the accession of Godadhar Singha to the throne, consider the following statements. He ascended the throne after the deposition of the boy king Sulikfa. He ascended the throne after the deposition of the boy king Sulikfa. Ami tekhetok lora raja buliu ko. Okay, Godadhar Singha, this is right. Okay? Sulikfak সিংহাসনৰ পৰা অতৰাই কোন ৰজা হৈছিল? Godadhar Singha. His accession marked the end of the influential and corrupt rule of Lalufula Borphukan. Yes. Okay, লৰা ৰজা কোনে পাতিছিল? লালুফুলা বৰফুকন. Okay, লালুফুলা বৰফুকনে ৰজা পাতিছিল. লালুফুলা বৰফুকনে ৰজা পতাৰ পাছত যোন ক্লেইমেন্টস আছিল আহোম সিংহাসনৰ ভৱিষ্যতলৈ যোনবিলাক ৰজাই নিজকে ৰজা বুলি মানে ধৰা ভৱিষ্যতলৈ যোনবিলাক আহোম ৰাজকোঁৱৰৰ ৰজা হ'ব পৰা কোৱালিটি আছিল বা অধিকাৰ আছিল, তেওঁলোকক ইদাৰ তেওঁলোকৰ হত্যা কৰা হৈছিল বা তেওঁলোকক আঘাতপ্ৰাপ্ত কৰা হৈছিল. কিন্তু হেবিলাকৰ মাজত বাছি কোন গৈছিল? গদাপানী আৰু পাছলৈ গৈ তেখেতে গদাধৰ সিংহ হৈছিল. So আমি জানো he was a descendant of the Tungkhungia clan establishing a new line of, yes,
গদাধৰ সিংহক আমি কওঁ টুংখুঙীয়া যোনটো লাইন ওকে টুংখুঙীয়া লাইন অফ আহোম কিংছ টুংখুঙীয়া বংশৰ তেখেত যদিও প্ৰথম ৰজা বুলি নাছিল কাৰণ তেখেতৰ আগতেও তেখেতৰ পিতৃকো এটা তোমাৰ 21 দিন মানৰ কাৰণে ৰজা পতা হৈছিল তেখেতৰ পিতৃৰ নাম আছিল গোবৰ ৰজা কিন্তু মেইনলি যেহেতু 21 দিনৰ কাৰণে তেখেত ৰজা হৈছিল সো আমি ফাৰ্স্ট কি বুলি কওঁ মেইন তোমাৰ টুংখুঙীয়া বংশৰ ৰজা তোমাৰ গদাধৰ সিংহই আছিল আৰু এটা কথা মই তোমালোকক কৈ থওঁ যে এই টুংখুঙীয়া বংশটোৱে একেবাৰে আহোম ৰাজ্য যেতিয়ালৈকে থাকিব যেতিয়ালৈকে এক্সটিংক্ট হৈ নাযায় এই টুংখুঙীয়া বংশটোৱে ৰাজত্ব চলে মানে টুংখুঙীয়া বংশ মানে কি আহোমসকলৰ মাজতো ঢেৰ বংশ আছিল ন এটা বংশৰ নাম টুংখুঙীয়া ৰাজ পৰিয়ালে হয় কিন্তু ঢেৰ ৰাজ পৰিয়াল আছে অকল এটা ৰাজ পৰিয়াল নাই আছে টুংখুঙীয়া ৰাজ পৰিয়ালটোৱে ৰাজত্ব কৰিছিল কাৰ সময়ৰ পৰা গদাধৰ সিংহৰ সময়ৰ পৰা আনইন্টাৰাপ্টেডলি ৰাজত্ব কৰিছিল Before becoming king, he had to live in exile to escape the mutilation policy of the reigning monarch. Yes, this is also correct. মই কৈছোৱে ইয়াৰ বিষয়ে okay পলাই ফুৰিব লগা হৈছিল so all the statements are correct 1 2 3 and 4 so D is the right answer okay D to শুদ্ধ উত্তৰ with reference to the battle of Itakholi consider the following this was the final major conflict between the Ahoms and the Mughals right okay final major conflict ইয়াৰ পিছত আহোম আৰু মোগলৰ মাজত কোনো ধৰণৰ কি হোৱা নাছিল কনফ্লিক্ট হোৱা নাছিল This was the final major conflict between the Ahoms and the Mughals. Second, the Ahom forces were led by Alon Dehingya Borborua. Yes, okay. Alon Dehingya Borborua hero asil ei juddhokhonor Alon Dehingya Borboruar moidam to etiao Dibrugarhor osort ase Sesa buli koy. Dibrugarh town upor age tumaloke baw phale okay jodi tumaloke Shibohagoror phale di joa mane thora jodi tumaloke Guwahati pra Dibrugarh le joa so তোমালোকে তোমালোকৰ বাও ফলে পাবা ঠিক ডিব্ৰুগড় টাউন ওপৰ আগে দুটা মস্ত ডাঙৰ ময়দান এটা হৈছে আলন দিহিঙীয়া বৰবৰুৱাৰ ময়দান আনটো হৈছে তেখেতৰ পুত্ৰ ডেকা দিহিঙীয়া বৰবৰুৱা সো দিহিঙীয়া আলন বৰুৱা বা আলন দিহিঙীয়া বৰবৰুৱা হিৰো আছিল ইটাখলিৰ ৰণৰ as a result of this battle the Mughals were permanently pushed back to the Manas river yes okay তেওঁলোকক আমি খেৰাই পঠিয়াইছিল একেবাৰে মানস ৰিভাৰৰ লৈকে আৰু সেইখিনি সময়ৰ পৰা মানস নদী বা মানস ৰিভাৰ আহোম আৰু মোগলৰ মাজত বৰ্ডাৰ হৈ গল The Mughals never attempted to re-invade the Brahmaputra valley after this defeat. Yes, this is correct. Okay, তাৰ পিছত আৰু মুঘল সকলৰ সাহস তেওঁলোকে গোটাব নোৱাৰিলে পুনৰবাৰ ইনভেড কৰিবলৈ 1 2 and 3 আৰু এনেও যদি তোমালোকে চাবলৈ যোৱা ইফালে তোমাৰ okay মুঘলৰ এম্পায়াৰত কি হৈ আছিল এনেও তোমাৰ 1707 চনত তোমাৰ ঔৰংগজেবৰ মৃত্যু হল আৰু ঔৰংগজেবে আছিল মুঘল সকলৰ হেকজন শক্তিশালী ৰজা তাৰ পিছত আৰু তেওঁলোকে এনেও ইনভেড নকৰে মানে তেওঁলোকৰ সামৰ্থ্যই নাছিল So the Mughals never attempted to reinvade. Yes, this is tumar never attempted. So how can I say this is incorrect? This is also correct. So atai kita correct. Okay, so 1 2 3 and 4 D is the right answer. ठीक है से? Regarding the relationship between Godadhar Singha and the Vaishnav Hotras, consider these statements. He followed a policy of extreme hostility towards the Vaishnava Mahantas and Hotradhikars. Okay, this is correct. যেতিয়া গদাধৰ সিংহ ৰজা হৈছিল কিছুমান বিশেষ কাৰণত বৈষ্ণৱ কিছু সংখ্যক বৈষ্ণৱ হত্ৰৰ হত্ৰাধিকাৰৰ এগেইনষ্টত তেখেতে এটা কঠোৰ নীতি অৱলম্বন কৰিছিল আমি জানো হেতু কথা হি ভিউড দা হত্ৰস এজ এ থ্ৰেট টু দা ষ্টেটছ পাইক লেবাৰ ফোৰ্স এক্স্যাক্টলি তেখেতে ভাবিছিল কাৰণ চোৱা পাইক লেবাৰ ফোৰ্স কাৰণ তেতিয়া এটা তোমাৰ নিয়ম আছিল যে হত্ৰৰ যদি কোনবা এজন সদস্য হৈ যায় তেনেহলে হত্ৰৰ সদস্যক তুমি পাইক ব্যৱস্থাটোৰ আন্ডাৰত সোমাব নোৱাৰা মানে হত্ৰৰ যদি এজন সদস্য হৈ যায় তেখেতে চৰকাৰৰ কাৰণে যোনটো পাইক ব্যৱস্থা আছিল সো পাইক হিচাপে কাম কৰাত বাধা আৰু কৰা হৈছিল মানে সো সেই কাৰণে আৰু যদি পাইক বস্তুটোৱে যদি নোহোৱা হৈ যায় কাৰণ আহোম ৰাজ্যৰ পাৰ্মানেন্ট আৰ্মি নাছিল পাইক সকলে আৰ্মি ওকে পাইক সকলে আৰ্মিৰো কাম কৰিছিল আৰু যিমান সিভিল ইঞ্জিনিয়াৰিং কাম হৈছিল ব্ৰিজ বনোৱা পা আদি কৰি ময়দান বনোৱা পা আদি কৰি তোমাৰ ৰাস্তা ঘাট বনোৱা পা আদি কৰি যিবিলাক বনোৱা হৈছিল মঠ মন্দিৰ বনোৱা পা আদি কৰি গোটেই বিলাক তো পাইকেই কৰিছিল যদি পাইক নোহোৱা হৈ যায় আহোম ৰাজ্য চলিব কেনেকে সেই কাৰণে He was a devout follower of the Muamariya Hotra throughout his life. No, he was not. Okay, Mayamara Hotra logot tekhetor relation nasile. Ami kobo paru je Godadhar Singha ejon Shakta ধৰ্মত বিশ্বাস কৰা মানুহ আছিল. Okay, শিৱ ভক্ত আছিল আৰু শক্তিক মানিছিল. Okay, তেখেতে Godadhar Singha উমানন্দ মন্দিৰ বনাই গৈছে আমি জানোৱে. He ordered the persecution and relocation of several influential Vaishnava leaders. Yes. So তেওঁলোকক persecute কৰা হৈছিল. Okay, বৈষ্ণৱ ধৰ্মালম্বী লোকসকলক বা বৈষ্ণৱ তোমাৰ মেইনলি হত্ৰাধিকাৰ সকলক আৰু তেওঁলোকক বেলেগ ঠাইলে মানে পঠিয়াই দিয়া হৈছিল এই গোটেই পলিচিটো আকৌ তোমাৰ উলুটা কৰি পেলাইছিল বা ৰিভাৰ্স কৰি পেলাইছিল তেখেতৰ পুত্ৰ ৰুদ্ৰ সিংহ which of the statements given above are correct so statement number 1 2 আৰু 4 1 2 and 4 so A is the right option ঠিক আছে আমি আগবাঢ়ি যাও
consider the following statements about the Tungkhungia Buronji. It is a historical chronicle that begins with the reign of Godadar Singha. Moi koisu Tungkhungia Buronji Godadar Singhor prai arambho hoy. It was compiled by Srinath Dwara Borua. This is also right. It provides a detailed account of the Tungkhungia dynasty established by Godadar Singha. This is also right. It was written in the Sanskrit language to appeal to a wider Indian audience. Sanskrit bhakhat likha nasile, boronso tumar Assamia bhakhate likhisil. Aru Assamiyat likha, mane Assamia bhakhat Buronji likha prothatu tumar Sohumongor homoyৰ পৰা আৰম্ভ হৈছিল. Okay? তাৰ আগতে অকল টাই ভাষাত তেওঁলোকে লিখিছিল. So এটা statement by the গোটেইটা statement correct 1 2 and 3, so B is the right answer. Okay? With reference to the public works and infrastructure under Godadar Singha, consider the following. He constructed the Dhudor Ali. Yes, tekhete tomar Dhudor Ali banaisil. Okay, tekhete Dhudor Ali banaisil. Pray tomar Golaghator pra arambho kori ekkebare Dibrugarh leke goisil Dhudor Ali. Aru Dhud mane ki lazy. Namdangor oporot hilor haku tekhete banaisile. He is credited with the construction of the Umananda temple tekhete banaisile. He initiated the construction of the Karenghor tekhete bonua nai. So 1 2 and 3, 1 2 and 3, C is the right answer. Thik ase? The story of Hoti Joymati is intrinsically linked to Godadar Singha. Consider these statements. Joymati was the wife of Godadar Singha, then known as Prince Godapani. Thik ase? She was tortured to death by Lora Rosa for refusing to reveal her husband's whereabouts. Okay, tekhetor husband kot asil, tekhetor swami kot asil, tekhete kwan asil babe tekhetok torture kora hoisil. Lora Rosaৰ saudang bilake torture korisil. Godadar Singha built the Joysagar Pukhuri in her memory immediately after becoming king. Yes, her sacrifice is seen as the catalyst that eventually brought Godadar Singha to the throne. This is also correct. So 1 2 3 and 4, D is the right answer. D is the right answer. Thik ase? Consider the following statements about the internal stability of the Ahom kingdom during his reign. Number 1, he effectively ended the period of de facto rule by the Borfukons and Borboruas. Consider the following statements about the internal stability of the Ahom kingdom. Thik ase? He effectively ended the period of de facto rule by the Borfukons and the Borboruas. Karon Godadar Singha power le ohar agote ministers সকল powerful হৈ গৈছিল. Okay, লালুখোলা বৰফুকনে কোৱা বা দেবেৰা বৰবৰুৱা কোৱা. Okay, লালুখোলা বৰফুকনৰ আগতে কোন powerful হৈ গৈছিল? দেবেৰা বৰবৰুৱা. দেবেৰা বৰবৰুৱাই তোমাৰ সুহুংক ৰজা বনাইছিল, গোবৰক ৰজা বনাইছিল, গোবৰ ৰজা, সুহুং ৰজা. তাৰ পিছত আকৌ কোন powerful হৈ গল? লালুখোলা বৰফুকন. লালুখোলা বৰফুকনে কাক ৰজা বনালে? লালুখোলা বৰফুকনে ৰজা বনালে লৰা ৰজাক. সেই ফেজটো মানে ministers সকল ৰজাতকে বেছি powerful হৈ গৈছে. সেই ফেজটো অন্ত কোনে পেলালে? অন্ত পেলালে তোমাৰ আমাৰ কি বুলি কয় ইয়াত যে তোমালোকে হি দেখিছা হি মানে কাৰ কথা কৈছে গদাধৰ সিংহৰ কথা কৈছে he executed many potential rivals from the royal family to prevent future coups okay he executed many potential rivals মানে ধৰা গদাধৰ সিংহই বহুত potential rivals ক হত্যা কৰিলে নাই কৰা okay তেখেতৰ আগৰ ৰজাজনেহে হত্যা কৰিছিল যাৰ নাম লৰা ৰজা আছিল গদাধৰ সিংহই he moved the royal capital from Gorgaon to Guwahati for better defense নাই কৰা okay Guwahati কেতিয়াও আহোমৰ ৰাজধানী নাছিলে আমি জানোৱে he restored the prestige of the monarchy which had been diminished since the death of Chakradhar Singha this is right Chakradhar Singhৰ মৃত্যুৰ পাছত যোনটো আহোম ৰজাৰ যোনটো অলপ সন্মান কমি গৈছিল হে সন্মানটো পুনৰ স্থাপন বা পুনৰ স্থাপিত কোনে কৰিলে গদাধৰ সিংহই সো 1 নম্বৰ ৰাইট তোমাৰ আৰু 2 3 ভুল আৰু তোমাৰ 4 নম্বৰ ৰাইট সো 1 and 4 So এইখিনিতে আজিৰ আমাৰ প্ৰি-ফিট হেক হৈছে পুনৰবাৰ মই আপোনালোকৰ সন্মুখলে এটা নতুন সেশন লৈ আনিম জয় অসম নমস্কাৰ এণ্ড টেক কেয়াৰ